Pertama datang siapa? Saya kan, kamu. Datang. Terus nih, lu assalamualaikum kan? Iya, assalamualaikum kan. Koboy ada assalamualaikum nggak? Hah? Ya, apa-apa koboy Islam. Iya. Saya bilang, assalamualaikum. Baru nyautin dia. Nonnya, Oh, salam. Gitu kan. Emaknya nyaut. Nonnya. Non. Anaknya. Kenapa sih? Ngomong lu kayak banwe. I love you. Sei hol my. Ini apa gitarnya? Nggak akur apa suara gua nggak enak, ah? Laujan kampoko domoro. Kok jadi domoro? Perasaan gua kuda mukanya kayak muka gua ya. Berhenti-berhenti makan lu ya. Selagi sehat lu makan. Hah, tadinya dua, sekarang tinggal satu. Kalau ngelawan sama gua, hah, gua jual lagi lu. Main lu kerja lu, gegiar semua lu. Sampai aikong caloy. My old by soir hoy. Ngerti nggak lu gua ngomong? Nggak ngerti kan? Gua yang nyanyi juga bingung. Aduh. Jam berapa anak gua belum juga sampai lagi. Tapi kalau hari ini nggak berhasil, karena gua doyan rumput ya. Pantes udah gua marah. Come here. I love you. Joe, Joe. I pay. Joe, I pay. Udah lu. Udah jam berapa nih anak gua belum juga sampai lagi? Apa hasil, apa kagak? Memang tadinya kuda kesayangan saya jual satu. Ya, biasa koboi juga lagi butuh, butuh aja. Rencana saya ini saya mau tingkat. Jadi nanti kuda satu di bawah, kuda kesayangan saya di atas. Naiknya bisa, turunnya kuda bingung. Perut sudah lapar. Duit seperak pun tak pegang. Apa harus nyanyi lagi? Biar bagaimana? Gak enak suara gua. Apa artinya? Hey, my, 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 my. Never my place night. It tries now for my food. Bye, good, hi, this hi, good, hi, good, hi. No, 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 no. Mas, ini lagi gagal lagi, lagi gagal lagi nih. Lagi gagal lagi, Bang. Nah. Nah. Ini lagi gagal lagi nih. Bagaimana sih? Saya sudah berapa jam tunggu? Sudah berapa jam saya tunggu? No, it, mo, song, song. Ngomong lu mancrot. Si, lah, ini lagi gimana mau nagih ya, gimana mau galak, Bang, mau nagih gimana? Saya jadi bingung ini lagi juga. Masa koboi dipanggil abang? Lu nggak baca naskah lu, bego. Koboi dipanggil abang. Lah kalau salah dikit emang apa? Gua nggak bayar lo. Nagih, Bang. Koboi jangan dipanggil abang dong. Lihat dandanan kalau tukang cabe, tukang mangga, bang di mangga. Masa koboi lu panggil abang? Ya bener juga. juga ya. Seenggak-enggaknya lu panggil gua encet tua. Banyak lu. Nah, bagaimana hasilnya? Hasilnya? Berapa? Waduh. Berapa persen dikasih? Gagal, Bang. Lagi. Apa? Gagal lagi. Waduh, dia bilang, saya udah ke sono. Apa? Mau apa? Begitu. I no smoking. I no smoking. Lo smoking? I. Sama. Gua geblek, lu bego. Sama. Terus alasan lu apa kesana apa enggak? Lah, saya datang nih, boy, ke sono. Bos. Terus? Bos ya, bos. Bos boleh. Ya. Gaji lu naik tuh. Ya. Datang ke sono, bos. Saya bilang sama dia. Pagi-pagi, non. Pagi. Itu dibilang. Yang nyebut pagi siapa tuh? Si non tuh, nonnya. Nonnya. Ya, Lu pertama juga kan? Pagi. Terus nyaut nonnya. Dia nyaut nih. Pagi. Gitu dibilang gitu. Yang pertama datang siapa? Saya kan, kamu. Datang. Terus lu assalamualaikum kan? Iya, assalamualaikum kan? Koboy ada assalamualaikum nggak? Hah? Nggak apa-apa, koboy Islam. Iya. Saya bilang, assalamualaikum. Kau nyautin dia. Nonnya. Waalaikumsalam. Gitu kan. Emaknya yang nyaut. Nonnya. Non. Anaknya. Kenapa sih? Omong lu kayak banwe. Udah lu bu jengkol. Lah, emang apa? Emang apa sih? Koboy jangan makan jengkol dong. Lah, ini namanya Nah, koboy. terus. Pagi. Pagi. Bilang gitu. Saya mau nagih ini, Non. Bilang gitu. Ya. Suruh boy balik. Kalau saya datang kemari. Dah, Keke, besok lu berhenti jadi koboy dagang tape aja lu, Ki. Kenapa sih? Bagaimana nagih mau hasil kalau begitu caranya? Ya mau dikerasin gimana orang bosnya cewek? Berdasarkan utang piutang tidak ada kalem, tidak ada sabar, tegas, disiplin. Gue mau ngomong apa terus gue lupa. Ngomong lupa. Cara nagih haji bagaimana Coba sih? umumannya saya dah jadi nolnya dah. Gua coba nagih. Selamat pagi. Pagi masuk. Nona tahu kan saya datang? Hah? Nona tahu saya datang? Ya saya tahu Mali datang. Cuma temen bego. Iya kan yang datang kan Mali. Nona hutang piutang dengan saya hari ini harus dibayar. Apabila tidak dilunaskan, Nona harus bertanggung jawab dengan saya. Oh tidak boleh begitu dong, tidak boleh begitu dong. Lu sekarang gila ya, Ki? Bukan begitu. Ini umpama mah nagih beneran sih, gue jadi bingung jadinya. Nah terus setelah dia nggak sanggup bayar, Kiki, tangan gue cekak, Ki. Nah, terus setelah itu, Sekarang pulang saja. Saya tidak mau bayar. Saya tidak mau bayar, dia bilang gitu. Sudah, tenang. Kalau memang tidak mau bayar, ya sudah. Saya akan pulang juga sekarang. Gua naik kuda. Udah makan gitar ini, gua itu gitar ambil. Ki, ambil Ki lu, Ki. Gua biar koboy mau kuda takut. Iya, Neng. Sayang, main mau nyanyi ya? Hei, tahu? Ditawar 300 juta. Ini. Yang beli apa sekarang belum ketemu gue cari. Mati yang beli. Masa sih lu nggak hasil sama sekali? Yang namanya nagih, jangankan mencari. Nagih aja nggak hasil. Apa kerja lu? Marah-marahnya tempo-tempo lu mah. Bang, jangan nembak, bang, jangan, bang. Kenapa? Hah? Enggak, mau nembak, jangan, saya mau nagih ntar. Ini merosot, gua kencengin ke situ. Jadi Jadi sampai seperak pun nggak hasil. belum nggak dapat, Bang. 3 hari jangan makan. Hah? Habis? Duit dari mana gua? Bener juga ya, ini juga. Apa lu makan barang kuda, makan rumput? Masa si Tibang nagih nggak ada punya kemampuan? Apa tugas lu? Ya. Apa kewajiban lu? Yori, mintere, minte. Ini mau ada apa? Saya cari yang bernama Tuan Malik. Hah? Nih, balik. Maksudnya ada apa? Maksudnya lain pun tidak. Lain pun tidak. Hah? Dengerin apa kalau mendengar? Gua dengerin. Lain pun tidak. Lain pun tidak. Dengerin dah, dengerin dah. Udah 3 kali lain pun tidak. Ya biarkan dengerin aja. Ini ngapain? Saya sekali. Dia selalu menipu orang. Banyak penipu. Ya, iya bagus itu. Mali. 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 Mali bin Tong Tong. Kalau mau cari Mali, ada orang di sini. Ada. Ini. Oh. Kuda ku lari gagah berani. Bang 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 bang. bang. Saya lagi tanya. Saya lagi tangkap nama Mali. Iya. Kalau bisa Bapak perlu sama dia, silakan. Mau diapain saya pasrahin. Ini Bang Mali. Iya aja lu. Iya aja. Iya. Yang benar. Ngaku. Ngaku. Sembarangan. Ayo, Jangan sampai saya buang air pusat. Ngaku aja ngaku. Jangan sampai saya buang obat. Obat apa, Pak? Obat porem. Obat porem. Lo obat ini ginian. Ayo. Ngaku aja ngaku. Yang bernama Mali. Ngaku yang namanya Mali ngaku. Udah banyak orang yang ditipu pada Mali, jual kuda sakit. Apabila beli sama dia, mati. Beli sama dia, mati. Beli mati, beli dia. Nah, terbalik kan tuh. Ngomong tak buru-buru mulu nih. Ini aki-aki ngomong bagaimana sih, Syarif? Aki-aki apa yang aki-aki? Lah ini, Ayo. Ini yang beli kuda. Bang, berapa kali ini, Bu? Udah 2 kali nipu. Nah, yang nama Mali mana? Yang nama Mali. Ini. Ngomong carinya di sini, jangan ke cewek mulu, nguntel di situ mulu. Ini ya, juga nama Mali juga. Bukan. Ini bangsa minumnya Senin, mabuknya Kemis di tengah. Gua koboi. Biar koboi nggak masa Mali nggak kenal. Ini. Wah, ini. Oh iya. Hampir sama sama lu ya. Jaronya nggak ada. Ini jaro apaan? Ini nyari Mali, sebetulnya Mali saya. Ya, Saya jual kuda dengan keadaan sehat. Saya nggak tahu kalau misalnya sudah mati di luar. saya nggak peduli apabila laporan ditipu sama Mali. Kuda Said. Hah? Kuda Said. Yang mana? Yang mana? Dia beli kuda sama Mali, mati. Kuda sakit dijual. Pada waktu beli hidup nggak? Hidup. Belum mati kan? Iya. Oh, iya belum mati. Ini gua makan kuda dulu. Tapi ini kudanya juga sakit, Pak. Sekarang saya nggak peduli. Maksud saya, Mali, saya mesti bawa, bangun semua. Kemana? Ayo. Mana ya? Bawanya kemana nih? Kau Tar deh. dulu, tar dulu. tar dulu. Kau deh. Ngapain kau deh? Itu dia sampurin sama beras. Tar dulu. Bawanya, Ini main bawa-bawanya mau bawa kemana? saya bawa ke kantor saya. Kantor mana? Harus saya adilin. Hah? Harus saya adilin. Jadi saya setelah menjual kuda, kuda itu keadaan sakit Iya. sampai mati. Iya, Iya. harus saya adilin di kantor saya. Non kudanya mati. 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 Iya. Ini non mati juga kudanya. Saya emang nggak beli kuda. Oh, ini memang dokter namanya. Dia mau dokter. Dia Oh. beli Hey, sekarang harus ikut saya. Bawa ke kantor saya. Ya,